Benshi bumvise Mutuzo bumva ngo ni umunyarwanda. Oya, sindi umunyarwanda. Abanyarwanda mwihangana, ndi umurundi. Abarundi twubaho. Mutuzo ni jewe, ni jewe, ndazi mwese murambona. Turabaramukije bakaba dukurikirana kuri microphone ni CV Mix, inyuma ya kamera ni AS Photography. AS ari kuri settings. Nkuko mubibona, turi ngahanya ni muri DCA, aho ariko harabera ibirori byinshi bitandukanye, ariko ikirenze kuri ibyo turi kumwe n'umunyempano umwe arenze. Ndabizi neza kuri Facebook ushobora kuba umukurikirana utari umuzi. Ni nkuko nk'ubu ushobora kubivuga izina mpava mvuga canke ndazi wamaze no kugisomera ntubitore neza kubera ko kutabitahura. Ubu rero turi kumwe ni Mutuzo. Akazina ko biri kose ega ndazi uko muri kose murakaza ahantu. Reka dutangure tumuramutsa. Turakora mu kice Mutuzo. Amahoro cyane, mumeze neza? Turashima natwe namwe twizi turabona ko ari bon. Meze neza kuko uyu munsi ni uw'iwacu, ni ibirori by'iwacu. Cyane gose. Yego. Reka dutangure tuba Mutuzo mwamaze kubibona. Mutuzo ndazi muramaze kubyumva, ariko dushaka tumenye uyu Mutuzo ninde, ni muntu ki? Ce tugira ko atwidondora. Mutuzo ndi umuntu atuje, mwese murabibona. Nawe ntereka umushatsi ngira sibyo bindanga. Amajambo make, ndi umwana atuje vraiment. Yego, gutuza ni iby'iwanje, izina ni ryo muntu, murabizi. Mutuzo amazina n'ibindi byose bimuranga. Nitwa Nishimwe rya Shadrack, amazina yose ari kuri karangamuntu. Gusa je izina nemera ni Mutuzo, kuko namwe ndazi yuko muzi Mutuzo cyane. Mvuka Ibuhumuza mu ntara nshasha, intara ya kera ni mu Ruyigi. Yego, abanyaruyigi mwubahwe. Ndiko ndagerageza kugira nzobe icamamare, nserukire intara y'iwacu, nserukire na Buhumuza, nserukire vyose cyane. Cyane gose. Ariko ico wari wese ashobora guca yimaza, Burundian Memeros. Indian Memories. Memeros, Memers. Aka kantu ni iki? Utu tuntu twaje tuvahe? Byatanguye gute kugira ngo utu tumeme abantu benshi bariko barabyumvira muvuye ngo ibintu bikorwa mu Burundi ni utuntu bari bamenyera babona hanze, babona mu bindi bihugu, ariko ubu no mu Kirundi turahari. Ibi byumviro byabajemo gute? Benshi bumvise Mutuzo bumva ngo ni umunyarwanda. Oya, sindi umunyarwanda. Abanyarwanda mwihangana, ndi umurundi. Abarundi twubaho. Yego, ndi umurundi, ndi umurundi. Meme Burundian Memory danu cyavuye, Burundian Memory danu cyavuye, Burundian Memory bakora memes, bakora memes. Umuntu akora memes nawe ni umumemere. Hari abantu benshi bavuga ngo turi amamemesi. Ntituri amamemesi, turi abamemere. Ni ukuvuga wowe inspiration yavuye hehe? Inspiration ya Mutuzo? Ah ah. Inspiration Kugira ibyo mu by'abamemeri. Abamemere. By'umumemere. Nabyisanzemo ngira nitara ujya wumva ngo Satubi n'umuririmbyi, na Mutuzo n'umumemere. Hama uyu ni umunsi wanyu, turabona muri ni rencontre. Twashaka kumenya uburyo abamemers bagiye barahura mpaka uno munsi bakaba bari ngaha. Abamemesi, ukuntu abamemere nayo nihenze, ni abamemere si abamemesi. Umumemere yatanguye ngaha mu Burundi, yatanguye kuzana vibes z'abamemere ni Lil Beat. Lil Beat yaratanguye acakurikira amanyanga. Je nta n'umwaka ndabimaramo, ndacyari mushasha, benshi muranzi. Ukuntu rero twabonanye, aratanguye mbona ngo manyanga, mbona akora utuntu dutwenza, naye ca ngira ca numva muri jewe Inspiration. Inspiration no bikora, ca ndabitangura. Nkibikora, manyanga acabona vibes zanje ko ndiko ndamucako, aca arandondera, aca turamenyana, abandi bose twamenyanye uko nyene, umwe yagera amenya uwundi, uwundi amenya uwundi, gushika. Turiko turumva aba artiste mu Burundi benshi hari igihe usanga ko ravuga ibyo turiko turakora ni bipasa, hari igihe kwa kuba umumemesi. Umumemere. Umumeme, kuba umumemere. Umumemere. Akarusho karimwo nakahe? Ni nk'igihe kintu umaze kubikuramo? Memes harimo agapromosiyo kenshi, harimo akanoti kenshi. Gusa ku batabizi, ari abantu babikora nk'iswing. Gusa je natanguye ndabikora comme promosiyo guhera kuri étape ya mbere gushika aho ngeze uyu munsi. Memes ziramaze kumpa ikintu, zarampaye amacode promo. Mfise code promo zibiri jusqu'à maintenant. Ndafise code promo yitwa Mutuzi na code promo yitwa Mutuzine muri 1xBet. Benshi baza ngo Mutuzine ngo ni jewe oro canke ngo ni chéri wanje. Plutôt ntabwo ari chéri wanje, ni izina ry'akazi. Jesi nta muchéri mfise, ndi single. Kubera ko udafise Abakobwa rero umuchéri. murahawe Kubera ko udafise ikaze. umuchéri. Sinzi koko imitoma ndayifise, ariko umuntu wese ntera imitoma ntanyumva. Byoshika ko ikirenge kibura ikirato? Birashika, ariko igihe wipima ibirato nturonke ibirato bigukwiye. Nanjye sindaronka kinkwiye mu majambo make, gusa ari nakironka nzocambara. Mutuzo mtuzine hampande yo kuba ufise ama code promo muri 1xBet, hari ikindi kintu memesi ziragushikana? Ego, ndi umupromota muri liste y'abapromota mu Burundi ndimwo. Niki bon, iyi promotion ubona abantu bayakira gute? Ibyo uri kurakora abantu barabitahura ngaha? Barabitahura ni bukebuke, gusa nyine hari abantu batadutahura. Hariho n'umukobwa nagiye gutireta aranyankira, avuga ati: "Eske wowe ukora birya bintu ngo nitwohuza ngo uri kunkorera memesi?" Ca wumva nawe. Oh, kugeza ubu mwakoranye ngaha nk'abameme, abamemerezi. Ya, abamemeri mu Gifaransa n'abameme, dufate abamemeri. Abamemere mu Gifaransa. Ego. Ego, mu Cyongereza ni memerodi. Icyumviro caje gute? Utazi kugisoma ngiki ngaha. Memerodi, memero. Memerodi. Ya, icyumviro caje gute kugira ngo mube mukoraniye ngaha? Intumbero ni iyihe? Intumbero niyo kugira lancement officiel y'iyi mipira. Murabona ko ari imipira myiza cyane. Iragurishwa? Iragurisha, iri ku isoko. Angahe? Igiciro nacyo mvuga ni box ku bayishaka. Baza gusaba nimero niba babishaka. Ego, baza gusaba nimero ucuba iwanje, nimero iwanje iri public. Ah, très bien, très bien. Sininyegeza. Ati rero icyumviro cyawe cyo gupromotinga imipira no kugurura? No kugurura nyine, twerekane yuko dushoboye ama promotion. Benshi bazi ko abantu bashoboye promotion ari abapromota gusa. Ebana, natwe turashoboye ko turakurikirana. Ahubwo nimuzane izo promotion dukore. Nyamba ari aba boss bise bakurikirana iyi TV yawe, ndabasabye bose bazane imitahe. Ndafise n'imana yo gukina comedy, ariko mbuze imitahe. Sinkina ibintu vya gusa vyo urazi abamere n'abantu bati binyegeza bafise mu ivyiyumviro, gukina ya, ibintu. ego. Gusa James vibes, ndafise impano yo gukina ibintu, impano yo kugira ibiki, impano yo kwandika filime n'abantu bakina bakora amafilime badafise aba banditsi. Badafise abanditsi. Ndi umwanditsi mwiza, narigeze kwandika filime irakundwa, gusa bampaye amafaranga make ntayo navugira ngaho kuri kamera. Ntushaka kuyipromotinga? Oya. Kugeza ubu biriko birava he, biriko biraja he? Bon, aho ugejeje mwafunditse iki? Abamemesi abamemeri bagiye kubandanya gute? Ijambo ntibararivuga, gusa ijambo nyamukuru ni irijanye no kwiteza imbere twisunze memesi, ego. Payeji have bafinansa mukora ama projet canke gukora memesi nabwo bisaba imitahe? Birasaba imitahe, uko nako turakeneye gukora ibintu vy'imigambi, kudandaza iyi mipira, umutahe w'iyi mipira irakenewe kugira dukwire Uburundi bwose. Burundi kwanza twarabukwiye, kugira dukwire n'isi nzima. Tuzokora memesi z'Igifaransa ntitwatera imbere, so turakora gusa ntitwaheba icadukujije. Je vraiment, ahubwo abantu bakurikirana n'iyi TV, ndazi ari abantu banzi banankurikirana, reka ngire ko ndabashimira. Batari bazi Mutuzo. Yego, Mutuzo ni jewe, ndazi mwese murambona, yego. Bon, turiko turaganira ku bitandukanye. Kumbura hari ikibazo noba ntakubajije n'akandi kantu wumva wowe ushaka gushikiriza abafana bagukurikira n'abakurikirana Kimamara TV. Jewe ubwa mbere abankurikirana ndabaramukije cyane, n'abakoresha code promo mutuzine, mutuzine ni mu ndome nkuru nkuru. Ama nongera ndabasaba n'utarafollowinga aba batipe Ikimamara, Ikimamara, kwereka mutagize ubuki kandi ari bwo busosi. Ubuki? Ubuki buva mu Kimamara. Ikimama. Donc, Ikimamara ni kirya kiba kirimwo ubuki. Gusa Ikimamara. Rero wumvise Ikimamara, burya n'ubuki burimwo. Ubuki indani. Yaba burimwo ubuki, yaba butarimwo, hose kiba ari Kimamara. Ariko twebwe buba bazokwinjira burimwo. Indani mu Kimamara bazokironkera y'ubuki bayifollowing. Ibi byose biriko biraba ni produit nziza, ni ibikorwa byiza. Nziza cyane. Uburo ni ubuki. Murakoze kudushigikira. Yego. Bibaye ubuki, amavuta, amajambo Bien. make. Bien, akajambo ku bakunzi ba memesi muri rusangi. Memes. Abakunzi ba Mutuzo by'umwihariko. Akajambo kamwe babwira: mubandanye mudukurikirana, ntimukupe, turacyabana ikiganiro. Niho akajambo ka mbere ndabifurije kugira gitangure kuryoha ubu nyene. Mutuzo, Mutuzo, benshi murambona ngahanye Mutuzo, n'abatakizi kucandika ni Kirundi, ntabwo ari Igifaransa cyangwa Icongereza. Nafashe akazina korohera abantu bose, yaba umuzungu arashoboye gusoma mutu muti. Mitizo. Mitizo. Mutuzo yaritse. Ego, niga Université du Burundi ahanye mu Rohero. Muri secondaire yiziki? Secondaire nize scientifique B.